Yo, serah kalian ni mah. Sampai biaso. Ah, tunggu se kami sinan, kami tibo. Lari, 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 lari. Awas, Mas Yusuf. Lari, awas. Lari, lari. Pokoknyo anak tu harus mati tangan deh. Bang. Dari rumah? Ado, Bang. Di rumah, Bang. Muncul-muncul surang-surang, angkau lah kadatangan lo, liak. Wah, wah, aman. Pacah-pacah lo, lipong batang. Tapi dak ada. Lakon, Bang, kalah patamo. Kito ambiak balasan kito ari ko. Kito bunuah anak tu. Ma nan duo lai mah? Tak ado sabuiknyo, Bang. Gak ado ka ma. Malala se anak tu. Tak tahu nyo kungfu ari ko dah. Dari tibo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tibo yo, duo biro yo. Dari ma kalian? Rokok ni, Bang. Ma rokok, eh? Abih. Wah. Kalian je nak masuak. Nah, maso yo abang nan nunggu siko duluan. Jago kalian tibo, abang tibo terakhir. Maso yo abang nunggu kalian. Utak pakai stek. Ado nangah. Ado nangah, yo? Ado, Bang. Kini kito nak baleh dendam jo anak tu lah. Kito harus bunuah anak tu. Mati di tangan awak. Baleh pambalasan kito nak datang. Baa caro? Baa caro? Dibunuah. Oh, nak bunuah. Dak ado kayu kaco diyo, pisau diyo. Pokoknyo baa anak tu harus mati. Patang awak lah buek perjanjian je, Bang. Di ma? Di ma tu? Biaso. Jam bara? Jam 3. Lah pasti anak tu nunggu? Pasti. Oke, jam bara? 5 menit lai. Kini se awak lah, Bang. Saba. Oh, lamo nah. Kito tu polisi lu, jan kagabah. Kagabah tu ndak mau hasilan. Ang jan, ang capek nak emosi. Diatur dulu. Namuah kalah sakali lai. Ndak lah. Ha? Cukuik sakali lah kito nan kalah. Ingek, lakon kalah patamo. Bunuah aja tadi. Iyo, kito bunuah. Ndak bunuah ndak sanang ati, Bang. Pas, sebut. Bara yang cek patang? Dulu, be. Awak bantu. Indak tamakan. Awak beko tumbang gitu. Eh, ndak ado doh. Bang ragu, Bang. Alah ragu lah. Awak lantak patang se marasainyo. Sia namo paja nan kabek rambuik tu? Ndak, Bang lupo namo. Jack, Jack, Jack. Sakik, cubo. Kok tu? Kok ciek lah, agak. So, rasian tu, sendok. Mah, tapi aja tu. Tu lah, nya. Iyo, ah, wak turun. Nah. Kalau ragu, alih. Ndak, wak turek tu. Bangun, cek. Bangun. Lah jam 3. Cek di mana, Bang? Nyampang mati. Mati tu kubua, yo. Mati lah. Ma anak tu? Hah? Ma nyo, Ndi? Ado nyo beko sandal tibo ko. Ado nampak dah. Beko sandal tibo ko, ulun telepon. Ah, ko, Bang. Ma tahu. Lamo nan. Ndak saba, ndak indak pambalasan patang. Pokoknyo anak tu harus mati. Harus baliak. Kalau dengan languak tadi dak sakik sah. Duduak lah lu. Nangik baduduak. Tu bae duduak lu, kau panek. Ih, kau ka kedangan lah. Kau takuik nak tu? Alah. Makin takuiknyo, Wan. Tidak gentleman. Alah, takuik kanai bunuah jo ga ko. Ga ko bunuah. Ga. Tibo anak tu. Habisi dia. Yo. Pokoknyo anak tu harus mati. Sah. Den ka baliak jo patang. Kito kumpul se di situ. Mano saba lai. Sabaleh tibo. Ma geng berak ko. Lamo lai. Pak liang ni. Nah lah. Nah. Ah. Inyo jali kalian mah. Agak mah, tibo mah. Woi. Yo. Lamo, ah. Kak. Oi. Oh, lawan kau, ah, tak, ah. Lamah lawan, Mak. Masih melawan kamu? Ulang lawanan lah. Mati kamu. Mati ang. Hah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan channel kami. Jangan lupa subrek, wah, wah, subrek. Komen di tepi, Bang. Komen. Dan terima kasih.